Oke guys, kita mancing nila malam ini guys, bersama Bung Nanto, Cak Anton, Pak Nur. Bersama Pak Minto ya, masih ganti baju guys. Lanjut. Oke guys, kita sudah sampai di spot nila guys. Mana hasilnya Bung Nanto Misnan? Belum ada teman-teman. Gacor. Lanjut. Lihat tempat dudukku, nyaman lalu. Itu masih gede Minto. Emosi aku. Sumpah emosi aku. Toh, mancing. Wah, anjing itu samban-ban tangan. Aduh, rai malah itu. Selalu tapi bro kayak hilang nanti. Oke guys, kita dasaran guys. Tangan-tangan lemparkannya. Diam-diam kok bacot. Dekat-dekat tuh atau kayak mancing. Oke, mancing baca-baca. Baik dalam guys. Sampai aduh mendek karone iki piye iki. Aduh macam mana itu. tuh aku tarik sedikit toh dah kayak Nah, kan ngaco lek cek mancing iki. sedikit belum keluar nih, belum keluar, belum makan. Baca lalu dia mancing dulu. Angkat bongkar terus. Tak jegur nih aku gitu. Aduh. Dengan malu. Sangat lalu dia nya baca. Sampai nyangkut motor Minto gitu. Itu enggak. Di paling sungguh turun dari kawan, gede-gede ya. Mau lalu. Beribu-ribu anak-anak kemarin. Makanya kami ada break berapa minggu masing-masing.
Baby, kebeli. Nyamuk. Nyamuk, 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 nyamuk,